Ding Dong is married to Lynn, Leia, Angeles. Then, si Earl, nasa Earl? Apo lang, mga apo. Nasa Earl? Si Dodong o si... sakang... ikaw na lang. Si Iki. Apo na ni Anita o ni Samuel. Lalaki pa to. Next is Janelle, Joseph Janelle, married to Arceli and nag-pass away na. Together with his children, Silem, si JM, si JD, si John Paul, si Princess, si Janelle. Next is si Eric Joy, married to Nora Halalon, with their children, Eric Joshua, si Erich, and si EJ. Next is our sister Jo Garish, married to Rico Ocampo, with their children. Dili, usa ra may lang ang present karon child. 2 children, usa lang ang present si Alexa. And our youngest, Lisa May, is married to Ulysses Oliveros and has 2 children. Has 2 child. Nagilingkod sa itong mga magsuon. Si Alexa at si Anika. Ana. Para makita. Ayan. According to weight, Okay, picture, formal smile, formal. Wait. Likurin. Likurin na lang, likurin. Smile. Dayan, Waki. Next is Jimmy's family. Jimmy Giliar, married to Julieta Giliar. And forward ang family. Si Joseph Loloy Giliar. Kagawad Joseph Loloy Giliar, married to Mitch Aragona with their children. Na ba inyong mga anak? Then another sibling, si Juliet Juliet Giliar ko. Wala si Juliet kay kapoy taon kaayo. Kay gabi na. Then ang anak si Richie Joy. GL is here. Thank you. Dayon si Juliet, widow ko. Juliet ko, yung anak si Joy, Christine Joy, Jingjing, and si Joshua. Okay, tanawan ka kagwapo. Sige, lingkod ang kuan. Kuya. Dayon. Kuha sa ilang jacket. Kuha sa inyong jacket. Sige lang. Ikaw lilingkod. Dili ka tungod. Lingkod na lang tanan. Okay. Kuya, kuha sa inyong jacket. Here is Loloy, Joseph, and Mitch family. Sakan Jimmy, Julieta, ng huling Giliar. Julieta. Napaisa niya ka anak, si Jean to, sa General Santos. Married to... Waki.
Rolando Davis. Dunay duha ka children by puros lalaki. Si Angelis o si Sian. Si Angelo o si Sian. Thank you, Nangling. Okay, next is Webster. Webster na, Webster. Webster Giliar married to Rodora na gyud ni. Rodora. Bongkawil Giliar. Ang kinakusgan og tingog. Webster is now deceased. Wali ang malipayon nga single mother. Now, then the children are Rowie. Rowie married to Joel Panday. They are both wala na, passed away. Ating ready ay sorry kaya wala dito sa bigog. Si Joel din naman wala man gud rin ato sa Bohol. Next is Orange married to Alan Moldy, who is also deceased already. So, si pa. May anak to si Rowie, si Joel. Then si Renz. Happily single also with her duhara, si Dwight o si Dwayne, si Denise. Si Denise ang niya. Si Denise to asa si Rose. Wala silang duha laki? Nang to niya? Wala na diha? Ay, naka pa. Okay, wala. Si Rory. Married to Edelberto Obensa Jongjong with their children, Yana. Okay. Next, si Rory married to Obensa, Jongjong Obensa Jr. Ilang anak, si CJ o si Itlan, kining gamay. Isa kay wala, kay napa daw klase. Ang next, si Webster Giliar. Asa si Webster? Where's the wife? Sayaw. Wala music diya. Ang sunod ni Webster, si Webster di ay single, searching pa. Sunod si Rester. Asa si Rester? Rester married to Edlin Sako, New York, taga Bohol. Nami duha ka anak, si Triana o si Savy. Savy, where are you? Come on. Ang sunod si Wibin Giliar married to Richel Buntong Giliar. Sila duha ka anak, si BJ o si Cyril. Ilan duha ka anak? Ang sunod ni Webin si Weaver. Wala. Sabi Single. single Searching gapon. Ano na din, na-search na di ay. Ang sunod, ang last but not the least, Real May, married to Sheriff Marcaban. Na sila isa ka anak. Pinakataas og ngalan si Z. Letter Z ra gyud ang pangalan. Aisha Z di ay. Mo ni ako ang family kang Webster